Chicas, este es el día 2. Son las 7 de la mañana. Me voy a arreglar y voy a ir a subir el video que edité ayer, que un ratito van a ver, o ya vieron ayer, algo así. Shai. Bueno, chicas, buenos días. Ya vamos al trabajo. Les voy a enseñar una de las dos rutas, una de las dos rutas que tomo para llegar a mi trabajo. Ahorita les voy a voltear la cámara y van a ver pues todo lo que camino para agarrar la primera combi. Bueno, la única. ¿Sale? Miren, chicas, esta es una matita de algodón. Mi abuelita tenía una. Es algodón natural. Esta es la plantita. Y voy a seguir caminando. Y allá en la esquina es donde tengo que agarrar mi combi. Después de 8 minutos que me aventé caminando, pues ahorita les grabo a la hora que yo llegue para que vean dónde me deja esta combi.
Muy bien, chicas, pues ya salimos de trabajar. No sé qué tanto me escuchen. Y pues voy a caminar hacia el Walmart. Ustedes saben que a mí me gusta caminar. Ahí vamos caminando. Y ahorita les voy a enseñar cómo se ve mi camino. Chicas, ya llegué a la esquina. Regularmente el colectivo lo tomo allá, pero como hoy no vamos para la casa, nos vamos a ir por otro lado. Voy a doblar aquí, a ver si no me atropellan. Vamos a esperarnos aquí. Listo. Ya cruzamos la calle. Está haciendo airecito, está fresco. Vamos. Pues vamos a caminar hacia el Walmart. Quise que me alcanzara a comprar, pues para darles un poquito más de variedad en los videos y no únicamente sea pues la parte en la que vamos o estamos en la casa, porque esta semana voy a dedicar únicamente a decorar, llegando a la casa, a grabar recetas, si tengo que grabar recetas. Ya me avisaron que van a cambiar mi día de descanso otra vez, porque tenemos que ir a un nuevo local que la empresa está por apertura, y pues siempre me tienen que llevar a mí, no sé por qué, pero voy a ver si me puedo escapar de no ir y mandar a mi auxiliar, porque la verdad no tengo ganas de ir, prefiero hacer mi trabajito, así que voy a seguir caminando, porque tengo que llegar al Walmart. Va que va, ahí van a ver más o menos pues las que ya se ubican dónde estoy, dónde estamos. Allá a lo lejos no se ve, pero ya está el Walmart. Quien reconozca estas calles, pues no me lo digan en los comentarios porque no va a salir de todos modos ese comentario. Tengo ciertas palabras bloqueadas, ustedes saben, por la seguridad y esas cosas. Pues nada, vamos a caminar. Esta es una de las avenidas principales. Es la avenida que se junta con otra, pues avenida central, y atraviesan completamente la ciudad de oriente a poniente. Así que ya no les voy a decir más porque me van a ubicar. Bueno, entonces traigo el teléfono hacia abajo porque hay mucha gente que se siente incómoda que lo estén grabando. Yo me siento incómodo de ir grabando porque no estoy acostumbrado a... les decía yo el día de ayer a las chicas del grupo de WhatsApp, bueno, en realidad estaba yo platicando con Erika porque nadie más me hizo caso, que igual y de aquí al 10º día de vlog ya esté un poquito más relajado, porque ahora sí me cuesta mucho trabajo, mucho trabajo, grabar, hablar al frente de un teléfono. De por sí me cuesta trabajo estando en casa, estando solo, porque me gusta grabar solo. Ahora hacerlo afuera en la calle, o sea, sí es raro para mí, pero pues ahí vamos, poco a poco, ya después ya me va a valer más y pues vamos a darles un poquito de vlogs más entretenidos, un poquito pues más relajados o más no sé, diferentes, vamos a dejarlos diferentes, y pues no más, ¿no? Ya, yo creo que ahí sí se alcanza a ver ya en simultáneo de Walmart, ya me lo llego. Ya vengo sacando el bofe, dijera por acá la gente. Pero ya me lo llegamos. Ahorita voy a ver. Les voy a apagar un poquito la cámara. Les voy a grabar cuando ya esté de aquel lado porque voy a ver por dónde viene Memo. Y pues ahorita nos vemos. Miren nada más esta fuente. Ahí hacen sacrificios. No es cierto.
Bueno pues chicas, operación fallida, no encontramos árbol, ya se acabó, vamos de regreso a la casa, vamos subiendo unas escaleras y allá está la luna de testigo de que no encontramos nada. Y ahí viene la gente atrás, se van a dar cuenta que los estoy grabando, pero no me importa. Creo que no están escuchando ustedes nada por el micrófono. Está muy feo este puente, así que ya me voy. Bueno chicas, como les dije, no encontramos arbolito. Pasamos por un esquite y nos vamos a la casa porque pues no encontramos. Vamos a ver si agarramos combi y pues ya ahorita nada más les grabo lo que vamos a cenar, edito el video y lo subo. Diquísimo, vamos a cenar. Vamos a cenar Dico, muebles Dico. Muy bien chicas, el día de hoy o ahorita vamos a hacer lo que es una chimenea. Voy a primero empezar a armar nuestras cajas de cartón que tenemos aquí y pues vamos a ver qué tal sale. Vamos a ocupar obviamente las cajas de cartón de este papel que es como ladrillo y esta cinta para ir armando y asegurando las cajas. Voy a dejar correr el video rápido para que pues no se nos haga tan tedioso esto y pues...
bien, chicas, y miren, ahí va quedando ya está forrada completamente. Lo único que hay que hacer pues es ponerle el papel. Yo nada más se lo puse del lado de enfrente. Las partes traseras, las que van pegadas a la pared, no están forradas. No se ven, no es necesario. Me faltan unos detallitos por ahí. Pero pues ya conforme vayamos avanzando en la decoración y en los días, pues vamos a poder terminarla al 100%. Pues hasta aquí nuestro video, o esta parte del video de Chaito Valdés. Muy bien, chicas, pues aquí, ay, no sé si hacen, no. Como ya se pueden dar cuenta, ya está pues casi terminada la chimenea, y lo único que hice fue que compré una serie de luces rojas, que es la que nos va a servir pues para darle el efecto aquí a nuestra leña. Ahí está bueno, ya se apagaron las luces. La cámara no nos ayuda mucho, pero sí se ve el efecto que yo quería que se viera. Ahí quedó nuestra chimenea, le pusimos 2 botitas. En la parte de arriba le pusimos 2 bolsitas de regalo. Un aromatizante como los que usa Crafty en su gnomo que hizo. Estas son del refresco muy famoso de sabor cola. Son pues ya decoraciones pasadas. Y pues este es el del año pasado, donde se tomaron foto mis gatos. Y así nos quedó nuestra chimenea. Muy bien, chicas, pues ya lo único que hicimos al terminar el día fue cenar. Y pues nos fuimos a dormir mientras estaba yo editando mi video, o sea, este video. Y pues yo creo que hasta aquí. Nos vemos ya en el siguiente video, que es el día de mañana, el día 3 de este vlog más. A ver hasta qué día llegamos. No olviden que les quiero y que les agradezco mucho el que compartan y le den like a mis videos. Pues nos vemos en el próximo video. Adiós.